Hello everyone! How are you today? 皆さんこんばんは。The Nash Family です。Today is December 30th, 2020 Wednesday. 今日は2020年12月の30日水曜日です。Yeah, we just finished our shop. Yeah, we just crossed the California. Of course, I'm driving our 65 years old the Pussy Wagon today too. 今日もめちゃくちゃ寒いんですけど、そんな中私たちは65年前のアメリカ車1955年ナッシュ・ランブラー AKA The Pussy Wagon に家族で乗ってます。 Yeah, so we had so many customers at our shop. 今日は年末だというのにたくさんのお客様がお越しいただきました。ありがとうございます。 Yeah, so one young customer, his name is 佐藤さん。 So he has his own pist bike. He wants to get cool pinstriping for his bike from Chinar. So my wife Chinar did amazing job. 今日はたくさんのお客様が年末なのにお越しいただいたのですが、その中でも若い佐藤さんというお客様がお越しいただき、サンセットダイナーさんの紹介で来てくださったんですけど、その彼が自慢のピストバイクを乗ってきてくれてですね、そのピストバイクにピンストライプをチナールに入れてほしいということで、今日は作業をさせていただきました。佐藤さんありがとうございました。そしてご紹介いただいたサンセットダイナーさんありがとうございます。 Yeah, so we want to show you today's movie. Chinar did cool pinstriping. それではこの後チナールがピンストライプを施した作業風景をご覧ください。 OK!